aga jiwa te kwa ga tswana ke se potento ka mo ga o dirumedi ya maboto ga ding ya ke tsa bona go dan tsa fa ma di tswana di tswana go della di ga di fumana dan tele di ya go fa ma sa tsale di kudo le makasene Injile male pa ke go tjela ntwe ya ta ka mpo dirumedi ya bo ka o tla ke ge madume o lona tja ba sa tsele le bobola ke nye se ka ba lo dumela le khonono le lona ka vole go dumedi tsa se tsa mo tja ba sa mo tsotse le nna ke a tseba wa ga se tsa mo ke le ga twa mo twa e ga tang Era ke ntse ke bona mona ona o rona o sa ta bole bolae o ba le tsi di tlo ona di tswana ke begelletse se gola se matsonga ka ga o di mahetsenga ka bogone ke go tse jalo ka bogone a motsotse ke ga bele le sa kenna di tšao ke pote potwe ke madi mo mo ya tsopele ge bua di di ya masolo mota sola zempo di le se bupege ma go mo tswa mo tsenta ba le duela wa ya mo sa ta pelo ntse go ta sala tota ke se dira pelo e ke tsa bile go ta ga mo ya tsombupa go le se ata mo kona ke matjale o kwansi ja ka mo go ma masu guri ke se se botate ya re mo ya tswa ba go sa ma di ntso tsomba panya le magabele mo ya tswa ka mputsa ka tsa mo tswa go tsoka bana mo ya tswa mputsa ka tsa gwadi ke go ile tsa gabo go go lata ka di go kwa ka se ja piri ke ja mata o ta tsina di hulelwa mo tse paka so di se boba se ga ba ka se sa ba rula majale no lo go le se ya gale ka majile me goto ntse le ba se lo dile lo kwa le ga na tse majala go go so me go Lo halo na o tsebe ha le la pa le a solla pelo ge kokololo fela ha le ka la tloa le ata la moto ke lo nna se taba me go be me so na di go be di go dula fela di tsite tsole ate le go mata le fu peo peo ya le fuma so ho ntele be ben ka mo fu ba tsere mo bo le fu ale na nya wa bo ka uta mo nya go ga dile le tsanga le ka go pa pe ga pitsi se ba ta lo nyi ta jelo ke se mana mo ba se ga tata ya butula ke bia go ka go go ja tana na ma themo ye nya ke na mo tsenya ba nye budi kwana fa mo tsiri ngwe o po se tsabe bona ho be mataka thabela makanyane go ba mo tsamatsa wa di kana se go ga ke taka ya ga le go moja la o se be bo se bua se ye se nya ka fela e sa sanka ka se teng ga pile mari ke ta o ja mabogeng ke ta o ya ka tola e tswe go tswa ba to se dizwa dina jo le pitsa ba fu a ja go go fara ha be ke ga o tse ka tswa ma ga di mesha ga tsela ga ja sente bale o le pele sa eme ya ma to sa ntse ma tswa ke ga o tse ke bo bo ja ne ya di tsepele ka misa ine le matswaga botjolo malele ka tala di bupine le gogone ya o ka tima mahadi ya di ka mo gale fuda e ja gola ntsele nana go le sindile di kwata le jano le apolo wa le twa du kwata lona di kametsing se di ja di munyotso se se semana ka di gane di ja bala tsela masoma kwanyane ba bona go ka ke ja pete sala matswele o twa mo ka mpalla di nunyana ikalla di ala mo sema tutswana kwa ma se thabale duela ja o tshepa mo gae Una sina sile lu aso se alwana ta fo se ka mo ka ngwala di ba le mo go di mapinki o ba ya ta tsena kwa ya ga ga ta o le shano sa ta bo go tela di tsano go ina di buru metsing tela ta ka po makati mo phatwa ba tu mo ka monna wa mabuluka o po se ma veja veja di fela me tu ba me kwa kwa ta ya ta para ka fela se ta ta monna wa hamo una ntse ba hanta o Magazang abujire no ngaje tuamu Kentere ebatere sabe gebe modele renna Empase magazang abujire no ngaje tuamu Kentere ebatere sabe gebe modele renna Otro bobo rangenna abujire Judges
Empase magazang abukire rong ajetuamu Yanzere Efatere nkabe Jebe modele renma Empase magazang abukire rong ajetuamu Yanzere Efatere nkabe Jebe modele renma Abase kwa boyo kwa kubasi kumasi mpala kisala kimatala toba Ogana harili aja foka jotonda roju kwanta ngata tsala saka awole ja kukuja ka ko manja la kupizwa nyele mecha njime aka chata chikwara monyako tukuka jidimangu kyase pura selle kutimiti abo boduje khala ka to yase kasaka ajitsumona kitswatha bale tuera ajitsuzu kiri khabu kuji huletse akali ba ka le hosi batho ba tswa ka mabungo se mpika po tswa mata ka motse baka ne roetse ye phegwa mapelepele ganye khalwa ka madi ga ka di mometsiri ga jeta abole batla ba jera motho mata ikinya le kutjato tsa no rinko dira tletse go ikatika ga tsimwa tsile pone mamenene maikutwa membe ja di tsipwane izukwe ja mpoge motho mao bantsina meno a di papa ja le ba fa golokwe utsana nsupa e tlaile se tswalle ka so ya ndata na ka mpa mapete ha ukwana sena ke nyonya fela hantse se go no le se ya mataka ya ta le no le dula di kana le botale me haka ja ne le no nyisetse le mataka ha e so matatela segwa motibe mo pofa go batla go tlolela le no le pio le shanu a ona mo go tsana ka ba tlolela le no le pio tsana ha sa se ngwe nka eta bola mapepelesi ha ke ane ka puti jana ganya pa jana kwetsa e masena se pera bodibeng dikwena metsi ke bodile go ifa o di imwe ka nna ka ke phama mona ka phama ke a tloa bomo misiano o bomang mo patso le mahata ngwana mmathato ke se tsetse ka ganya pale taun tshwana tsena di a le bona tau ga rona ha ipugu me ya tsanya meno anu mo tala bo fubedu ganya pa rona tsoko tsane di a phama e nyolla magugu me hori ya bubuja o di a tswana le solla le pota ta ba le tuela ke ipopa ka le no ntse nyolo sa thaba ja ka o di mo yona se ke lla masa po mo re nga jurutile bo mo se tse metsofe ke ba ke ka tse pedi manja go tsa rume ta ba le tuela a dira so go tsa le yo go sa thaka e khwadi le tswa le Alisa bile senkunyano apa pamana mapelepele senku ya ngwana di tsoka ke na wa tsa etsa atema kwa ja me ja makuda o me ta ka botsi ja ta botula magabele 2021 amabya kana le sabuda magabela ke na mo sampija sera ka masara jole ka ngutsa sera ka ba jere mo ba sena go tsa ba sena ngwana le mine tata le mo sa twa hai ija ga gata sabe bujama lawe aburi le mo wala ba go tsaba ka pudi janta tsela ka o papana o to tei ya ku ka di phone a le go bisinza sena ding a tsinya bola ga ru kolla ma gwa ya mazo ma kwa nkweta sola sa twa wa se go tsiri ya le ma kwanyane ba jana mo sa mpiji kwa na ba tola di go bodi mo bana ba so tunta ba bana ba sa naka le gwale le na lamma gwale nse fata dara ji kwa ta se fuka ka mo kweti sile mo la ori ma kwanyane o ba ona dire di go go pe ka ma si ka unta ka me nkwane so ta mane ta wana mo ga na Auma sila no toja wa mama kwanyane ulia wa chana wa songa wala le kama bicho we mwe na mabota nena ya ka bona kimwana solo sonono ya ka jenja sema hata wa sepe mahale mwana mala baje wa chana wa so ba so kama kuma wa kadige mo wala soto yeso abantu le madule ngadi ko tano to ko nyase na mo kama sa mabete ngana go batho fera ham bodi go lo jira ro ba ma ka tsaji bu pe ga se ka nguda bodi nyane la tala matata jile mo wana je bi tama mo go le siban ka go ka fera la tala pura le tjile ka la fera lo tori ya tota mo tori ka utika mo go lo bina ba go tije ta bolo di mo topa ka mo go na mana tari ya je bi tsa je aje tiri go pe ke to tale aja ule ra je bilen tari wa na mi tinya mato e ula te ka to tempa go di bota la na e mo tata ba ka mo tujwa je banna Otiwa jisha toka beri kuso mona e Oga jivitua zape kwa kiri repaso ache maratella Ke pama chika kata tele jala la tula na hari Tena jila potali akale sibu utuka kena tata wasae supo zati Mwana kwa uweza kidida tulo santa mwe mendaka luwa tari ya mwana kwa wasae pere kane Satile se kame choko tumeta langa jilo chopa kama ntoko tulia pama Aje tuwelia wataka eka chincha wasuka tela ni kukitwa hai sukiso wasale didi Epira leta hui kwa mese mahata ulino Aena lelo khona tafela ya go la lo nyenye pelo mbebo go boba magabele e go go tsima la ya ha ije fosa go ga na era swa ka tsele ya botsirane ke botata ba kwa padi buima wa setasi ga je magata gola ga je gata mulimo ba nyilo tsebe tebe nyala fuji utsara ke bona hanta jo kamera le bija ahana ka nna mo ga wa
bata ba le tuela a bile le phakwa la pile makanyane tsoutele ke mogogo o kae wanna go tswa go jetula o ba gibane nkwana ho be ke le diwa go tsete mama kwadiba gogo ke tsa madima ngwa ka twa ka di tota batho ke go bokane maikutlo a tswana ke dile ama wa ke go le pitiki ke go la koma ke la botsano la meri bole sa sa le tswanetse ayo go tsema tiki tsena le tseba hane di tsela ke fotola sepaka ke ga motho mate ka pele na maweso mele go ngong ba tsa bana ne sa di tlo tsena ke di ga tsula bantu tsena nta ke di bona ke mengala di utela go tela tabeng ngwa ke santa go bitsola ka lo ga mashale mo ba di tsenteng ga ba dule ka di bono ba di taba le tona metse ke ga go tshilo so dola ntja teu ya ga twa man go se le ya go be ba ba jawala di obelo au ja mausa ya tala manyana o potile ana le makwala ntwa ile lo tsele ke bolo igwa sebetsa sa tabele go pele go mmalo na ba le go ja go tsetsele ba hae era le ga pele ga ngwala tswalo no wala tso pate pwese ka ba gawa a ke se ke nya ka ma sa ba ke pa so pisa di go tswana te ka mo bontsha go di ke bube ke na lane a gotsa o ntse wa je me kwa kwa khanye ka ka ba nna ke tuta po ke gona magauta ka ba le tuela e bola ba o ja ta dia ta le ma o twa motho a e so ga ka la ba shakana go e so ke re tsena ke tsamaile a bolona le ha eso wa itshwanela a wa le a tlaba ke a tlhanola nna ke tlaba ke bile ke tsela ke hama ke kwatela ke mohabaka a ga mme kolo ba shana ge ba taneng ditlho ba e se budwa ka madi sekwala ka ona a ke a le kgaolantse ke re ka moya o motladi bapadi mmetse go gote ke mpeng ya balalamela mme ke kentse matsogo beramela korako konyana le mpe gamang ka lenyele di a galela ditamo a di sole megatlo thethekwa e sethatho ba sedini kampa ditlotso
ba tlotse ke nyatswa moputso ke re kampa o dume a matelile go totomela dithaba wa bosotho a fa mole tsie tsa tlola matsieng lekgwaga tsie diketile mo kopu masimong tsie go pikukonne motlaka follela le ya solle ke bitlamo ka batele ka go ka go tika go tlopa tsie ke metlhwane melele mediwa po wa e sumutha nna ke apetse go a shefeletsa anta mole dikana ngwana mmatha twantwata lenong wena e tloa e fofoletse le tsukangakeng gante ke ka goano ya ka lentatešao madumeng gamela mintatwa mmota ga ke batle ngwana mmaneing o tleng ka pate ya pudi ya late mogao ga ke builešano ke bua nnete ga ke gaga tlatlamisa dibokwa kutu sepe ya dikgona tokotse tjena ke bua bogata nepo tsa bakwe se pudi ya maudianya thepole kae ke thetle pudi tsa llae mmele e tlotse mononinyane wa a ke ka piti ja basadi bana ke tshwara mawata ke tshwara batho ba sa tsebeng mo ba yang le mo ba tswang ikete swatla ka pele mosebetsi ya o etswetse makgethe ngwana madieso monna tsau ka pele ge ba mathele o setsotse go bona ka ta maoto go tlola tendega ditopo godimo diketentweng a o lwana wa itelwa go dutela pofule a talena ka dibuleta ke go sa mekaebete ka ka ke tsomameko ba wa titi o jata habele ge kwatwa diphame ke kwala seatla ke ge jase ke letshwa bodi bajana ba ka rikana ke na le sefadise mefisi ra ga megago ke se finnetebele ka sona ke ebola mataro nkele go ke bole malao a titi a ke na tswela o ka fola ke na le o ke o 20 ka podikotso moiketsi botsobong gatile wa bonneng letlhole bakue ke ntšhaba sa motsotseng ba nnane ke isege ke lekgomo le dikotsina ge dipalame matloge a diapostetse megao ya jose dikeke di bule ka digimo utu di ba dikokotse pompo di mathe ka go matlo ke nyala basadi ge bege ba sapote meesong ge se tswale ge fogalela ge tafetoa maloabe a ke bui gampe ke laga masogo a ke laga mabuka go asankantseng a itukisetsa o ulela ntlong a ke ipafe fela ke boka setswana se masela duopolaete mogadi ya malekele motho ke mogatantše kukala a se a fela tumele yago a ke palese a botlhoka mmabana baka e ge ke tloa motseo ke gukele sakeng ke na le lepota go adimo ka upege wa go tlagela ke a madingwana soba mokokotso ga itadi ya kweditse kweta se ba ila ke maloma mošašwa motlholo ga o ka mokua fokola ga ge tsa batšhatsatsi le ke a tla o dikela go di duduma melomo ya banna ya dutša pula ga kolola ga o eme ka kole malantibise le monyase ntala le ge komollo go tsa o tima ka dikomang ditswana ka bua ka gadi ka ba ka hetlatsa ka botsekeng ke gopola ga kena ke ka makasa gantlheng ntse ke ge la botlhano ga moe batho ya sebaeng sa o ke atela ke ga gumangwalo ka godimo dumong ge ge di a omana dikomota di le ditswana ditupa di seke ome mafoka ke le teng ke kgolollegetsing ke tolosa ga mogolong thabana dithoro magate go nna tsitsinyadiwana mankgo a supe gate magate taola di supa kae ka jeko mona ke ge le go foka le go moša ke senyaidetela leloko o nyakala tseranka ka menwana manotong sefuba ga o le teng mae ke go sata ka matlwa sedidiwang ka sedima setuka ke godisitswe ke batswadi ke tseba bagolo ke gwa ka megekolo mosadi ka megaladu e golo moganašao ntate a se ampe mogolo go ngwa eme o komphe malepantatwa mmota go baotsa ba sa madimo o tsela di tsekwe a ke ba monna ga o le teng matata gayo saonte kapo modumo begiang ka ngwana le motho tsa tsa le meno ke makeba kampokotsi mošana yo sa o le teng saonte dikopane makaoteng a ke bafe ka mathata a ka tsietsi a ka ke a ka banna molwane o ntsile a ka mathata a ka thota empa kentse ke ga ona gantitswana ke a moetse go mošalo etse a ga mola wa ntwa ke setse le go moša le lenyane ke ntse ke le godisetsa thabong le legatlong ke swalela ka moso go tswa monna ge tsawa le wena ge tswa le wena mathateng ga ona kgang monna o jalo a ke ntwe ka baka ge ke setse le palapaleng dutswana mona gopa e seile maetoteng molwane o ntsile mona ge sa tlhokomela ka nnete ngwana le tswabile le go moša ke teditsa molelo le ga bodibodi a e swelelile a ga motse yalle a tlhogisa magomoša segweng ditotso mona go obe dikopane tse obeng dikopane tse le go ageleletswa pontapelele lebe mo dipolong e sena mawa mona e tsa tapowa ntwa sena magome batho ba badimo a ena ge tswa maleo ngaka tsa podi tšegisa ka madi moketeng wa nka tota le boma a madi a tala sebae bajana ba eso a ge bua ka bafu keku ke sa ka mekgo ngwana mathatwa keku kankang ka peke le mokala ka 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 mabita a ke gopola botse ba phega bolamo ngwana mamoe e ne le semana se mentsi matloko boiba a seiswa mošale wa eso jule ge ke ataota le botola ntwa nna ke go gobala ka go tswantata se itati le ngwape ba bolai ba tsamea ba dula ba tsobaetse moanyetsi o ganne kodi ba mogadi ya tsokolo a ke go tswalwa itama ka fa mo pitiki o tshwanetse ya ba o disa tsogolo ena o matela pele o tlatsia magata bua masepadi
Don't
ke ntho ka ba pata o ntsa tsa le meno ke tloa gona go le go dula mathata le bibiletso bosigo o sa semba wa mojeja kwena e tsilo le maino metsi wa le ba yena monyolosa mapakwa le moiketsi ka porikotso tutwan di gaitsedi ya nneheng ntse go papadietsa wa e zuru lokela wala batho ndikoto mojata motho a ntsa ka mobung wa ntena ke batla ge ndi buya tapapeng ke tsa kemadi ya lapeng wa e zuntwa keno ke mogana le mokanselaga jaje ga ba ntša tsone ke dia mogana ke buntse ba ga gae ke lokile a ntšamela ga e seta go lokile a mele ba bommae nna ke nthoka ba buswa ke bašanyana ke motlapuipuisi gaitsedi ya mmentu ke thothoe senang magapo ke na ke latlhe gale go sile ngwane somabono ya motsomoeketsi ka ile a thobalebale ya go jaka le sasa go naka le paka sa pao go tla banna basebesisi ngwana mma ba ikgatala mabitleng ke ntse ke swara batho ba pupu ba neng ba fitlhe ka bongata eso lapeng ke ntse ke re batla go nna batho ntshedisa ba fitlha banka ngwaneso ba fitlha ba moagara mabitleng jale ga e sale ya ya ke setse fela ke mmananeng jalo ka boga go bapodi maga a senang ditlhola ke dula ke boela ke senga ke lefuto wanko e batla e ntshetse mogago ke fula ngwana mogolo le leng ke ntse setlhokotsebe ga motsogo ja bakang a jantwa ya seatene sa nnalala motlhomi monna o sa tswa go motsantate a dia eno mogolo ne se magadine dioga ka le fula bakang ba bo maloma ba diisi tse ditlhaba ke bonana le bogo ngwanao ke ge ba itšharema mati a boditsa tsa le meno fela ntho ba sa e tsebeng yengwe go go le gala ba golela madimo a tshwane ga eso ke a elela madimo o botategamo le diabo madimaloma mafatla ga ipa gotso empa a imametse ga a ka tlaisa meno ke bua ka mmolago go motseso ba ke tsentso di tshwana gantle le ngwana wa maboe bosia ba le mope wa bašana ba eso go bakile urukuri ka tetheo la pele o monna o ngodisetša letsholo fela ga ke go mo godisa o mobokotsa go moageleio kwa tseba mosebetsi goba o motona ke kabela manong ebile a lena le yena le sekebela pata itunya o tlameile a tseba go ja se ka ntho tsena ntatawa ka bantsa pela wa e bodile le mmala mobung mme sa motlwane le botselataka moletadi ga ngwana mo dineo le thekuntluelele ka mokoko o buang ka moanyetsi wa mmoga bantona a sokola ke tseba fela ka go polola dite ebe o ntsa go tsabosia ya dipenti bogolo ntho a sa e tsebeng yengwe go gona go tsomane le nyogo mabakeng le tshelong la digale tšhelete le tsoko ditunya yona a sokola e tloe kgolo kena o gantsa a nyanya mmae o a kena beteng le bašanyana o mpata ke mosefisane ke sefisa ka bodiate ke tsoišetsa mabitleng ntsane ka polegapole o tlamapo gaitsedi ya piki ule se sesoo ka mpommeta wa gogong a segaodigo a ba diaeso nna le yana gena le tokela o kadimana dipokola fela seno ke tsaka ya bile pelo moya o foka go bate moona ditswana ke tshwegelege la tumelwa ke gafatse ya galalelo ke na le motho go feta a molemo setšhabeng mongaki a le sikwa o tloka dintša o tloka le batho ke sa oatoga thaba magotola ntate mosampi a tegata o go tsee fasele tseo dimo ke tsa gae a digesolle ene ka wena ka phela thaba magotola mošangana a o fomelang motsele wa mfomela ka nnete ke a humama mogena ka wena ke tjena ke bone bogolo ba gago ke sola le ga banyefodi bage bagenyefola ke batla mogena o takia tafole pontsheng ya digatsa ka dilwana taka di a opatutswana ke nkgantwa mongakeng thakela ka buba gana kae ka ge le ya sekama gobane ke ntse ke bona ka ge ka bupantwa bokaota ke sekue ke bana ba digeta segale maobane mona maobanyana ba ntse ba pegeisiago ga kena kena ga e sota ba le duela ke a ipotsa kena kena keng ao ba ga kena koko e seng o le teng tla diatapana mo ga e soa o le teng ke kwala seata keko ka setidio senang ka setima setuka monakabe o ba go tla dikwe kana di go tla ka botsokong mo ba ke ntse ke bona ambale ye matsaleano o tla go se motsepa go ka se go bolela e tsa se go tla me dia ba ja dosa e sia di bane ke setse mona la ba taung bana ke itse ke tla jwala mo ke menteng ngwana mathato exhibit ndona mpe ba ta ge ja bala ho monna ke tsa dira ba mo tse di kwalwa ho a o ka ja bantu e ka nkena o le galo o tsebe wa tsabe ya ke me gitinya mato bona ba banna ba di gane ene di gane a o di ba sa di ja banna o di di bodi mana ka di ja ba fela a be o ke le jano e ke le botsemme ya betri le mona si le mene ke tsana a so kwana ke ga wa mabitso o ntse ke bitsa molai ke na le tsotso kamera di jaba e tso mwena ka mane le tsamale me ga twa di kora mo bo ga tsa tso me uko monna wa ga phiri a ke le teng a jane ga la ja di kana di bututile ke fana ka se tlhokothetsi ke rumo ya maboka etsi go ba di gauile mona ke bina se ja monna a ntse ke go se agi ke nna lo yana moena ga mane makatsi ja di bitso ka ke monna wa maboloka ye me lo yana ngwana ntate se kutari ya me ja hana la o to papa ya be tswa boka ota
ke thala jwalo ka khutsana ke thala jwa ga mela mebetsela goba ke moketemo wa kitikiti tsa bašana ba seatle ke na le fatsa le pula tsa mafi a metsing ke sesethane e fako sa dibuletegaišadi ya nneng a ke ge ba ge ke bone ka maso ngwana mmathatwa go motho ke tshwana ebile ke na mantša ejoe ga o na le ona selo le na le ka o tsa godimo bo go tšhaba se ya go gata fela o tlo bone ga mathata a bophelo ba o tswa ka tseleng batho ba o fetolantšha bona ba iphetole matsetse ebile ba kenyana se a eswile matsetse a e balea seetsitsa gao ba di fetola mokoko batho batso bao ge a tloditswa go senne mantsibua kala ke ntse kege ke na le koloi ya ditsukutla be a tsukutla magomoša sekgweng ipo ga e paa masetedi a onyela koloi tšatala le llaka le leng kgaitsedi ya nteboleng ke gauetswe ke tladetsenate ngwana maleko dikupu e ne se ntlonyane e ne le ntsogolo ngwana maleko ebile e le matsepa eme moolwane nna ke tswa gonkwa balle ke iseomphe molamu ke kena ka ga sekgwa a ke tshwele a ka ba nsupa meotlwana goba ke hodile wena ya eso batsadi a ka o pota o bonkgono o pele go ba o tlakela e se go tswa go goba ko senyaka sa tswa sa o tswa ka tseleng ka ba le tuela bokena bothata medi a pele kana o gafela tsela ga o kolotsa lenong o tlo tsebe fela o kolotsa sebata ene a se go ka segena se a bolaya ke mantša bodimonoto setšhabakwa sena sa kena mogontša bodimonoto ke mmone o tshwana dilase ngwana mmaterolo a gile mokgolo dilase a patile letswa kwabela ka sa motho ge se thugumane twatamagala ka botika butswang a kgelele sekwabela nna ke kwabela a kena letswalo la beta wa nna batho ba padiswa dibata sesusa kgolotswa mmapata batsega makatsa dinta tsa ntate ga ditua di segata diloma banna diloma basadi di diretsa batsa sia lefufuga sa kwa bodimo panta wa padiswa nka bentse ke nonna ke le motenya ke otile ke piso hela ya ntate magolo ke nyatsa ge ditšela monna le bašanyana bona totsela kere ke a digale mabage bona ditokelo o ge ga bate dikedipatsale ga posepajeri ka mojesa magolo
tswa bopigima ke tswa digwela ke tswa utulla setage sa mele kwa tata intaketse mpile kobodinyane ntšona ya ka e bona gutla e gotola motho kwa koto e re ka gamela mikefe golong go tsobamela muaso le matsotso a bitsa makgolo ye mošeša ka pontwa mošana yo sao le sekwa etlile ga ke bone gantle mošana yo gane ke rita le yana ka ga segwa setale bologite ya maseta dibete nna ke ba ge dunya se boima go ya ntweng mošana yo wa esona ke mogapagane ge phadimela dikgwa ka bomadimabe ke a metswalle e fetwa seemeng ke a ke bona mampetša lu ya dikateng mošana yo eso a taba ke gayo ke pela ka ke merego ya bašanyana ga ona kgang monna togonkwentle tso tlhatsale jwale lammajuale thoto ya ka ntekane ke lekana go tsamaya megwalo ya ka tamae felela magetleng a ka ga ke tswa go go boima kwata ditswana oa wa sole le leng ko tswa wa le leng monyakwe ge monna ke dima o bona le setsabeng gole ko betile mogena Jawadientse matsotsi ya dikhaidane di ikirišedile ge ba padisa mmagata tsa lemeng dikita ga ka gate maotokola dapina e seka ba gawala matseki ya lekgala go le tshwaga o le koko tsatsi la diopola ka matsongo le fupego bookelo ke a mang le mang ga ke batsebe tlhola kampa botekatsi ke tshegeile tsenyamelana go dumelela boganang ka dinye botlhalomphe le lentse ke tsokopitša fela ga o ka ba sele thaba le thiela o seke wa kena oantsetsi wanong ga le fama go tswa dipifoleng ka ngwana le sia mmai ditsela tlhabang kgomo le etseno ke dikoapadi ya tlathaba di thuela seo ke ga mina di kutša diphama ka maoto di tsitsinya mmele dingwe pia di isesa ka matsoa dihuma ka dijo le betse dinyalela kola matshwao ka kene sebaeng ke gagetse ke supile ngwana le tšhanka ga thabana mogela senko dimpemaga di antabise matlhanya kgala ko bone go gala kelelo le dio se thutsela ke dikwato ga diphameke ba yetemela ka tatshego ga ditikitsega maleo madi a tsela mona ke ba tlhabetse jopodi balo ka magolong mašaga dikala ka gibane mo gobe o tsela mosina ke ntsa gamo la ka ba ditse matso mo digame tsena ke tsa ka gibane ga ditse kapantsha di batho bona mogoko di a o ketoa madi a selethama kola kgobega go sona ngwa bothabisitse digole moganyeditse ditselang tsa go tsa go mono santse gaga le nna ka matlho ke bone ditselang gome ka pele ke tsa ditimabele mona ke